Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrjeuq hawr noeqganq yawq, aqkaqzaq deuq hawr jurjur-aer nawr taq jawr. Yawqha tsawrjeuq hawr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrjeuq hawr noeqganq yawq, aqkaqzaq deuq hawr jurjur-aer nawr taq jawr. Yawqha tsawrjeuq hawr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrjeuq hawr noeqganq yawq, aqkaqzaq deuq hawr jurjur-aer nawr taq jawr. Yawqha tsawrjeuq hawr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, laqkhaq caer-eu daefzir-euq garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf davlef haw kar-eu. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf laqkhaq caer caer-aer daefmawf-eu mae. Aqdui-euq daefzir lafkhoer yawmuiq jeq keuvle ngae, laqkhaq caer-eu maqsaq-a. Aerkhawf, aqdui-euq daefzir-anr yawmuiq jeq taef-aer keuvle-eu maqngeur-a. Aqdui-euq daefzir lafkhoer noeqtaq-eu lof-aer taef-aer maqjav-eu uqtaf maqtsaq lar-a. Noeqtmq-eu lof-aer maqya nya-eu ghawqmyani yamawr-eu mae. Aqdui-euq daefzir-anr yawmuiq jeq keuvle ngae taef-aer laqkhaq caer-eu ngeur nar, aqdui-euq daefzir laqkhaq maqcaer-eu lafkhoer taef-aer myaqmyaq ni yadaef-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar tiqdawq narhaq ma. Aqdui laqkhaq caer nya paq-aer maqghae-eu mirtsaq khoertav yadaef-eu heu lafkhoer, laqkhaq caer caer-aer daefnya-eu garma danr mae laq? Danr mae. Jarlif aer-eu, saflar-euq arsiq deuq-aq, laqkhaq caer-eu jeq pyeuf mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22-anr hawsher. Yawsanr Miqyaer-euq arsiq-aq, ghoer-eu gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaqnya-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax yif-eu, nuima nanqyuni anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer naeq nya, laqkhaq caer-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laqkhaq caer-eu jeq nyiq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, yawqha byawq-eu mirnae caer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdir aqmar laqkhaq caer-eu jeq mae. Yawbyawq mirnae laqkhaq caer-eu heujeq-aq, nuinoeq nuidur nuilov khawr-eu jawqjawq lanrlanr-aer haw-awr pyeuflar-eu jeq-anr dawqpaeq taq-awr laqkhaq caer-eu jeq pyeuf mae. Nuima-anr lurlar caerlar-eu jeq jav-awr laqkhaq caer-eu laer durlar lovlar-awr, byawq gha mo gha-eu taef mirnae yif-eu gmq-eu laqkhaq caer-eu jeq maqngeur-a. Aqdir aqmar laqkhaq caer-eu jeq-aq, jawqjawq lanrlanr-aer jav-eu maqgmq maqyif-eu jeq-anr noeq-eu nuinoeq nuidur nuilov maqngeur. Miqyaer-euq nuinoeq nuicaev-anr dawqpaeq taq-awr laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu mirnae, yif-eu gmq-eu laqkhaq caer-eu jeq pyeuf mae. Byawq-eu mo-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr yif-eu jeq-aq, laqkhaq caer-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdir aqmar laqkhaq caer-eu jeq-aq, lafnyir paw pyeuflar-eu jeq-anr haw-awr nae caer-eu maqngeur-eu, nuima lafkhoer paw nae yawmuiq-aer sharnoeq-awr, aqjeq aqjox-aer keuvle teurle khawf, laqkhaq caer ma laer noeqcaev-awr, nuima zifdan ni taq-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqdir aqmar laqkhaq caer-eu jeq heu-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu jeq pyeuf mae. Aqdui-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu jeq anr nar, aqdui yawdaef daef-eu ghaq anr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq aqdui-euq ghaq pyeuf mae. Neqhaqmir yawhuiq 8 yawnyir 10 lafkhoer hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq aqjeq mirnae laqkhaq caer caer-aer daefnya ta laer aernar, Lormav yawhuiq 5 yawnyir 1 hawr-eu 11-anr keuvni hawghae-iq sher. Aqdui-anr byacaevni toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Laqkhaq caer caer-aer yawdaef daef-eu aqdui noeqtmq-eu jeq jav mirnae caernya daefnya mae. Aqdui jan-eu baqdanae tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar nya mae. Yeqsur Kali baqdanae aqdui Miqyaer-anr tsaqler dzoerler nya-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer noeqtmq luf-eu mirnae laqkhaq caer nya mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 1 hawr-eu 2, yawhuiq 5 yawnyir 1 hawr-eu 2-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq-euq garkawv tser mr nya-eu yaqsiq tsawrganr anr-eu deuq aer-eu, aqdui tsawrhaqzaq deuq-aq, maqjaq ni 40 nan jawr nya-awr, maqdawr ni 3 nan jawr nya, saf maqghawr ni 8 navti daefnya nga laer cawtser taq-euq mae. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer aer-eu, noeqtmq-eu jeq maqjav nar, tiqkhaeq taef-aer khawf maqdaef nya laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtmq-eu jeq maqjav nar, khar keuvlar-eu shaqzanq-anr maqdaq coer-a. Aerkhawf, noeqtmq-eu jeq jav nar, tsawrhaqzaq heu-aq, maqdaq coer-eu shaqzanq laer-aq, tiqjeq maqjav-a. Tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, noeqtmq-eu jeq jav mae. Aerkhawf, noeqtmq-eu jeq tiq ghaq tiqjeq beugar mae. Tsawrhaq myaqmyaq ni tiqpav tiq maqyif maqgmq-eu jeq-anr noeqtmq-awr daef-eu mae. Nyiq, yawqha-euq ghaq-anr noeqtmq-awr daef-eu mae. Smr, yasiq tsawrganr-anr noeqtmq-awr daef-eu mae. Oe, yawfjir-anr noeqtmq-awr daef-eu mae. Ngaq, pyurshuir myawqganq-anr noeqtmq-awr daef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heudeuq-aq, yawmuiq-anr dur khawf, yif-eu gmq-eu jeq maqngeur-a. Smrkhoeq khoeq nya, smrkawv kawv nya, piq-ir byov-ir cawv-ir nya mae. Teumirnae, yif-eu gmq-eu jeq maqngeur-a laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, noeqtmq taq-eu jeq byov-ir ngae, laqkhaq caer-eu jeq khawf byov-ir shaw-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq deuq khawf maqyanr nar, noeqtmq dmq maqjav-eu, Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq lof-aer, maqyif-eu noeqtmq-eu jeq heudeuq-anr noeqtmq laeqtaq-awr daefnya-eu mae. Aqdui Kalizaq noeqtmq-eu jeq-aq, noeqtmq laeq-eu laer maqbaw-a. Kalizaq noeqtmq khar maqya-eu tiqjawr-iq maqbaw-a. Kalizaq noeqtmq-eu yif-eu gmq-eu jeq-aq, heujeq mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 1 yawnyir 27 lafkhoer aer-eu, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq yaftaq-euq yawshaef khanqsaer arnavni muiq arnavni huiq-eu garkawv heujeq, Miqyaer Kalizaq-anr bisiq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer Kalizaq-anr mawf-eu mae. Miqyaer nae yaftaq-euq khoer, aqdui-euq lafkhoer Kali jawr-eu khoer mae. Aqdui yawshaef khanqsaer-anr yani noeqtmq luf-eu jeq-aq, Kali mae. Aqdui jan-awr noeqtmq-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, maqpov maqpar larni yif-eu mirnae, aqmyanluf laqkhaq caer nya mae. Aqyawf-aq, mirnan iqnan nishawq mqmaq maqbyav yazir keuvni tiqkawv mae. Maqpov maqpar lar-a. Teumirnae, Kalizaq noeqtmq-eu jeq-aq, noeqtmq laeq-eu laer maqbaw-a. Noeqtmq khar maqya laer tiqjawr-iq maqbaw-a. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 8 lafkhoer hawsher. Aqmyanluf laqkhaq caer nya mae. Noeqtmq taq-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Miqyaer nae daqtaq-euq aqpyar-anr noeqmawr ngae, laqkhaq caer nya mae. Miqyaer aqdui-euq daefzir khoertav aqdui laqkhaq maqcaer nya paq-aer ghae-eu shaqzanq bi keuvle-euq khoer-aq, aqdui-anr lavcawv-eu laer bi keuvle-eu maqngeur-a. Aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar-eu laer bi keuvle-eu mae. Heulof-aer dur mae. Bajiq laqngeuq caeqma micaer dovlarni, miqdzaq nae puivner puivner-aer diqpuq nae maqdae-euq gar dovlar-euq muiq-eu laqngeuq caeqma micaer tiqkanr-iq maqjav-a. Teugar dur mae. Miqyaer shaqzanq ymq-eu aqdui binoeq pov binoeq parlar-awr, yawmuiq-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq mae. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, tiqshaq maqshaq-a, tiqshar maqshar-a, huqbaq shaq-a, nanqbaq jaele luf-ur laer aer-eu mae. Teugar dur mae. Aqdui bi parlar-eu laer Miqyaer aqdui-anr shaqzanq bi keuvle-awr yadaq luf ngae, nuisar of-eu jeq jav-eu maqngeur-a. Aerkhawf, nuima yawshuif par-awr, noeqpov noeqpar nar, daefzir yawshuif ya-awr, arsaq saqlar ngae, nuisar of-awr laqkhaq caer-eu jeq byanlar-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 3 khawr-eu 4-anr hawsher. Shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae khawf, laqkhaq caer tavni daq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, shaq-eu yanq-eu jeq keuvle-awr yadaq-eu baqdanae or nya lar-eu mae laer siqnya ma. Or nya lar-eu baqdanae yawmuiq jeq mrnya lar-eu mae. Yawmuiq jeq mrnya lar-eu baqdanae noeqtmq nya lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaqzanq keuvle ngae, laqkhaq caer tavni daq-eu laer aer-eu heu-aq, maqshar noeq nya nar, ardzaeq-aer kanq-eu khavbaev khavbaf tiqjeq pyeuf mae. Aerkhawf, keuvle teurle-awr yadaq-eu shaqzanq-anr maqkhawf tsov taqni, nawq-euq maeqnan caw tae lar-eu yawmuiq jeq-anr ya khawf tsov taq mae. Maeqhu keuvle-eu shaqzanq-anr maqkhawf ni, maeqnan caw tae lar-eu yawmuiq jeq-anr khawf tsov taq nar, or nya lar, yawmuiq jeq mrnya lar, noeqtmq nya lar-eu mae. Shaqzanq jeq-anr yadaq ngae, maeqnan caw tae lar-eu heujeq-anr noeqmawr-awr noeqkeuv nar, laqkhaq caer paq-aer ghae-eu jeq yawmuiq jeq mawrlar-euq mae. Aqdui tsawrhaq myaqmyaq ni heulof-aer noeq-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Shaqzanq maqjav nar, laqkhaq caer caer-aer daefnya taef-a laer noeq-eu mae. Ngeurmae lor. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq myaqmyaq ni noeqlaeq taq-euq mae. Shaqzanq maqbi keuvle ni, maqya daq ni aqjox-aer ghae-awr caevdzeur nya-eu, yandzeur nya-eu paq nga laer laejae luf mae. Aerkhawf, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, khardaef kharjawr-euq khoerkeuvni, shaqzanq-anr maqdaef dzeur nya, maqcaev dzeur nya-a. Yawqghaq navluf shaqzanq jav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laqkhaq caer-eu laer aer-eu heu-aq, shaqzanq maqjav ngae caer-eu gar aer-eu taef maqngeur-a. Shaqzanq jav-awr yadaq-eu khawf, ngaq-euq dawqpae Miqyaer jawrluf mae laer siqnya-eu mirnae, laqkhaq caer nya-eu gar aer-eu mae. Shaqzanq keuvle teurle khawf, laqkhaq caer-eu laer aer-eu-aq, shaqzanq maqkeuvle maqteurle ngae, caer caer-aer daef-eu lof-aer daef laer aer-eu khawf maqngeur-a. Miqyaer gaq dzaeq-eu mirnae, shaqzanq yadaq dzaeq-eu nga laer noeq-awr laqkhaq caer-eu gar aer-eu khawf maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Shaqzanq keuvle ngae, hawkhaeq tsaq nar, laqkhaq caer nya mae. Keuvle-eu shaqzanq-anr taef-aer maqkhawv tsov taq ni, Miqyaer-anr khawv tsov taq-awr, Miqyaer khawv-eu hawkhaeq-anr nae haw nar, laqkhaq caer nya mae. Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw ngae, maqyaef maryaef-aer tiqjeq-iq maqbi keuvle-a. Aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu laer bi keuvle-eu mae. Shaqzanq jeq keuvle-eu baqdanae aqdui siqnya-awr or nya nar, Yawrbav lof-aer yawmuiq jeq bi keuvle-awr yanya-eu mae. Yawrbav naef Saqdaq nae shaqzanq bidaq-awr, jeqkar mawrnymq dawqtawvluf lavbyov naeq jir-awr, yaqmiq yaqyo tiqghaq-iq maqjaer ni bishir byov jir-euq khawf, Miqyaer-anr gaq-euq maqpar larni jif-eu mirnae, maeqnan paw larluf-eu yawmuiq jeq-anr noeqtmq-awr or-euq mirnae, shaqzanq dzeur-ir ngae, ardanq bae-eu navmaqtser Miqyaer aqyawf-anr guiqlanq bif myaq dzaeq-eu mae. Khoernar, aqyawf 140 khof pardaef-awr, oeqpaq oeqlaeq-anr keuvni mawr yaf-awr, jeqbir birnaeq yaf-euq mae. Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer aerkhawf, nawq-euq khoertav shaqzanq maqkeuvle khoer-aq, Miqyaer ngaq-anr gaq nga laer maqsiq nya lar. Shaqzanq keuvle-awr dzeur-ir ngae hawr-eu, Miqyaer ngaq-anr gaq law khawr nga laer khoerngae siqlar-eu taefmae. Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq, yawqjeq navluf lafkhoer aqyawf yawmuiq jeq bidov lar-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 28 lafkhoer aer-eu, laqkhaq caer nya-eu maqcaer nya-eu-aq, aqdui yawqhar yawqha haw-eu hawkhaeq-anr nae ir-eu taefmae. Aqdui shaqzanq tiqjeq nav-anr yadaq ngae, aqjeq ghae-eu yadaq-eu nya laer siqnya nar, shaqzanq khoer-anr daqnya dzaeqlar-eu mae. Aqma tiq ghaq yaq tiq ghaq ciq-eu laer aer-eu-aq, awq-eu maqngeur-ar, yawshaq mae. Aerkhawf, yaqnanq ciq-awr yaq-anr yamawr gar noeqkeuv-awr, laqkhaq yacaer gar noeqmawr-awr, aqyawf yashaq yadaq luf-eu jeq-anr daq coer-awr, shaqgar maqguv ni hageuf coer-eu mae. Shaqzanq-anr daqluf ngae, yawmuiq jeq aqjeq dovlar nya-eu, or nya lar-eu jeq dovlar-eu mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, aqdui shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae, laqkhaq yawcaer nya. Shaq-eu yanq-eu jeq yadaq-euq baqdanae or nya lar-eu mae. Heu-aq, khaqbaef yawkan-anr picoer lar-awr, ciqtanq ciqtuv lar-eu jeq-anr nyaef suf lar-eu jeq-anr daq coer gar aermawf-euq mae. Shaqzanq-anr daqnya-eu tsawrhaq yifdzaeq lar-awr, saevdzeuf muiqdzaeq lar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, jancoer ghoecoer paq-aer ghaelar-awr, yawmuiq jeq mrnya lar-euq mae. Shaqzanq baqdanae or nya lar-eu tsawrhaq, yawmuiq jeq mr-eu jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu saevdzeuf yawmuiq anr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Smr jeq tiqjeq, noeqtmq nya lar-eu mae. Shaqzanq heu-aq, noeqtmq-eu jeq-anr lavcawv-eu maqngeur-a. Noeqtmq-eu jeq-anr lavyif-eu keuka tiqjeq pyeuf-eu mae. garkawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqcoer pavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqcoer pavni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqcoer pavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Shaq-eu toeqdzoer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqcoer pavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqcoer pavni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqcoer pavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqcoer pavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Jawrduq jawryar maqcoer pavni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Jawrduq jawryar maqcoer pavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar yaer tae taq-awr, tsawrngae shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Or, Sanqpaq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma, zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yurlar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Or, Sanqpaq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma, zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yurlar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.